gerist áskrifendur á samstöðunni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Velkomin að Rauðaborðinu á 50-dagskvöldi. Það er hörkustuð á Íslandi. Það eru forsetakjör. Það eru kappræður í gangi núna á stöð 2, voru á Mogganum eða var alltaf reynt að senda út á Mogganum fyrir í dag. Það eru skoðanakannanir sem rigna inn og þetta mun setja svip á þáttinn. Við ætlum að taka svona 2 holn eins og sagt er í umræður forsetakjör. Hérna aftast í þættinum að þá mun hann Björn Þorláks stýra umræðum þar sem að koma Hjálmar Gíslason, framkvæmdastjóri, Sara Óskarsdóttir, listakona, Margrét Tryggvadóttir, rithöfundur og Karl Héðinn Kristjánsson sem er formaður Róða, félags ungra sósíalista. Og munum ræða forsetakjörið. En áður en að því kemur, þá kemur svona heldri deildin til mín. Það er Þórhildur Þorleifsdóttir sem er leikstjóri og Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor emeritus, Guðrún Jónsdóttir sem var lengi vel tanskona Stígamóta og Þröstur Ólafsson, hagfræðingur. Og aðstoðamaður með minnir, 3 ráðherra, fólk með mikla reynslu og mikla yfirsýn, það eru gaman að fylgjast með því. En við ætlum aðeins hérna svona á meðan að kappræðunar er að klárast á stöð 2 að fara yfir kannski viðburði dagsins, ég og Björn Þorláks. Blessaður. Það er hérna, þú getur sagt mér fréttir af því að ég eiginlega misti af kappræðunum á Mogganum. Ég reyndi að fara þar inn og var þar inn í smá stund, svo hringdi ykkur í mig í símanum og hann að ég datt út og ég komst aldrei inn aftur, þannig að ég meila mista þessu. Það var hendar mjög erfitt að detta inn í þessar kappræður sem voru auglýstar sem heitustu kappræðurnar, þær voru ekki heitar, þær voru alveg bott frosnar í 40 mínútur, fóru ekki að stað vegna einhvers tæknikalla. En þegar þar hófust, þá áttum að svona kannski vona því að það myndi hitna eitthvað í kolunum því að við höfum séð kannski það að Stefán hefur verið með beittari spurningar, beittari efnistök, heldur margir aðrir spyrlar. En svona til að gera langa sögu stutt að þá mitt mat eftir að hafa fylgst með þessum umræðum að það er tilraunir Hans og Andrésar Magnússonar svona til þess að koma með einhver ný hneyksli eða íta einhverjum öðrum hneykslum svona lyfta undir þau. Það fjalli eða allt sjálft sig. Og hvað nýju hneyksli var að vera að bjóða upp á? Þeir hafa eins og Stefán Einar, hann kom fyrst með Hommaklúbin, eða ekki? Jú. Hann kom fyrst með hérna samstarfssamning í Argentínu henni Höllur Hund og hann var fyrstu sem að fóra að ræða þungunarof að Katri Jakobsdóttir hafi sagt í viðtali að vilja heimila þungunarof allt fram að fæðingu en síðan hafa aðri fjölmiðlar svolítið verið að fara með þessi mál hans, þannig að hann hefur eiginlega haft gríðarlega áhrif á umræðuna. Hún var töluvert ágengt í þessu. En hlæmis það sem hann gerir í dag, sko, það sem ég gera í dag er það að, hérna, að þeir reyna að sýna fram á að Hallarhund sé spilt og hún átti sig ekki á því það er umræðu um valdmörk forseta og sko, hvenær persónulegar skoðanir forseta eigi hafa áhrif á embættistörfin að hann aðgreini persónu sína frá störfunum. Og í þeirri umræðu þá sem sagt kemur Andrés Magnússon sko með þá kenningu að hún hafi til dæmis farið út fyrir valdsvið sitt þegar starfsmaður hjá henni var bæði á launum hjá Orkustofnun á þarfir Karen Kjartansdóttur og hafi einnig verið að þiggja laun fyrir kosningaframboð Höllu Hrundar á sama tíma. En gengur alltaf upp tímalega. En hún bara svarar, það er alveg rétt. Að hún var einhverja viku í báðum stöðum en hún var í sjálfboðavinnu fyrir framboði mitt og þar með sko þetta er svona spurning, þetta er svona eitt dæmi um fílubombu sem að verður þá að engu en líka fannst mér sko það koma svona einhverja ágengar hann reyndar þannig að ef að hérna, ég er að borga þér laun og fæði svo til að vinna í sjálfboðavinnu ef ég er að borga þér laun í einhverju stofnun og fæði svo til þess að flytja með mér í sjálfboðavinnu, þá er það svona ákveðin misnotkun.
Já. En þannig verktaka. Verktaka greiðsla til Karinar á vegum Orkustofnunar, einhver tímafjöldi og maður gat ekki sé glæpinn í þessu. Og síðan hérna, mér fannst svona heilt yfir að báðar höllurnar, maður sá að þær hefðu þroskast töluvert. Á þessum sex vikum sem það Já, á þessum vikum sem liðið hafa. Og þær eru farnar að taka meira á móti og þær eru líka farnar að víkja orðum sínum að málum sem koma Katrínu Jakobsdóttur ekki mjög vel að sé imbrað á. Það er bæði gasamálin, það er linkind íslensku ríkistjórnarinnar og svo staða sem hér er gagnvart hérna Palestínu og það er fátækt og það er misskipting og svo er náttúrulega þetta auðlinda hérna, þessi auðlindamál sífellt dregin fram í dagsljósið og það er aðeins harðari tónn. Þetta eru mál sem að maður myndi ætla að væru til þess að taka kannski já, vinstra fylgið af Katrínu. Þetta er svo nefnir svo. Ég gæti trúa því og sko mér finnst spyrlarnir eins og það sem ég hef hort á núna í kvöld hjá honum heimi á stöðu 2 mér finnst þetta svolítið mjúkt hjá honum á sama tíma og við þekkjum það báðir að samfélagið á suðupunkti vegna þessara kosninga. Það var sjaldan að aldrei verið meiri tilfinningar hjá almenningi og stór hluti tilfinningana hann sprettur af því einu að 4/10 Íslendingum get ekki hugsa sér að þessi glóðvólgi forsætisráðherra verði forsæti og mér sko það sem mér sýnist vera að gerast er að spyrlarnir eru að reyna að halda pottlokinu niðri en frambjóðendurnir þeir eru aðeins að lifta því. Þeir verða náttúrulega að gera það því að það þurfa allir að sækja. Katri það líka að sækja. Það engin sem að þolir það núna að vera í vörn. Sérstaklega ekki eftir að minnsta kosti 2 kannanir að 3 í dag. Erðu eigum við kannski að labba aðeins yfir kannanir. Ég hérna með, ætla að byrja hérna á félagsvísindastofnun. Þar er hérna Katrín efst, en sko málið með þessa könnun. Hún er hérna með 26,3% og síðan koma þeir hérna 8,5 og 8,4 höllunar og Baldur þar fyrir neðan. Sko vandinn með þessa könnun og mér finnst það næstu því hérna hún varla birtingahæf vegna þess að þetta könnun sem að var byrjað að gera fyrir miðja síðustu viku. Þannig að hún tekin yfir rúman viku tíma. Og sýnir raunverulega frekar stöðuna í síðustu viku heldur í þessari viku. En svo að við kannski þurfum að förum yfir hinar kannaninnar. Þá sjáum við svona að það má merkja mjög ákveðna sveiflu sem hefur verið. En, og þetta ef þú, ég veit ekki hvað þú ert minnugur, en það var til dæmis maskínukönnunin í lok síðustu viku, þar sem að Katri var með 7% forskot á næstu, munstri var eiginlega nákvæmlega eins og þetta. Og það sem að gerist þegar þú ert með svona könnun sem er tekin kannski yfir viku eða 10 daga, og þá sendur þetta út alltaf sama tíma, og svörið fara að berast og mesta svörunum kemur fyrst þannig að könnun sem er tekin fyrir miðja síðustu viku og fram að deginum í dag hún er frekar svona miðja punktur hennar er kannski svona föstudagurinn í síðustu viku, kannski laugardagurinn það er ekki, sko þú tekur ekki þessa 10 daga og skiptir í tvennt heldur er hún eiginlega svona hjartað í könnuninni, eða miðjan í henni er svona einn þriðji frá upphafsrit og þetta hérna fólk misleysi þetta eiginlega hver mánamót þegar Gallup kemur með sína sem er tekin yfir heila mánuð og það var kannski nýbúið að byrta maskinukönnun sem er tekin yfir kannski tæpa viku og er miklu nýrri tíðindi og þá gerist eitthvað tíðindi í maskinukönnunni svo kemur Gallup könnunin sem er gömul könnun og þá segir fólk nú og heldur eitthvað hafa verið breyst það hefur ekki gert það og þetta að þetta er svona spennandi dagur að þá fannst mér þessi birting á félagsvísindastofnun sem er að líða á daginn svolítið sérstakt. En af því að hérna, ég ætla að samt að sína er innan úr könnunni hérna til dæmis hvernig núna er hérna, kemur upp á skjáin hvernig karlar og konur kjósa þá sérðu það að það er alveg jafnt hlutvallið hjá Katrínu hún er með jafnt mikið frá körlum og konum En Halla hins vegar er með miklu meira fylgi hjá konum heldur og körlum og munar sko að það er svona 60% af fylginu hennar eru konur en 40 kallar og heila meira sko ég myndi segja svona 63%. Halla hins vegar er alveg öfugt, hún er með miklu meira fylgi hjá körlum en konum
Og það sama á við Jón Gnarr sem hérna rauður, ég ætti kannski að segja litina, það Katrín græn og hérna Halla lilla blá og Halla Hrund hérna appisínugul og síðan kemur Baldur og hann með miklu meira fylgi kvenna, heldur kalla. Já. Og hérna og Jón Gnarr hins vegar meira fylgi kalla og svo kannski Arnar Þór. Já. Með meira fylgi kalla og það líklega ég myndi halda það að svona áður en að við byrjum að þessu að þú eiginlega gíska á það rétt. En hitt ekki, ég meina, ég gerðum tíðin að þess fylgi Vafgi og stuðningur við Katrín var alltaf miklu meira kvenna megin. Já. Og hérna, hann ég, það margt skrítið í þessu. Já, inneign Katrínar sem kvenn leiðtogi, hún úr sögunni samkvæmt þessu, það að segja forskoti sem hún naut, meðalkvenna. Já. Já. Svo skulum við skoða aldurinn. Já. Og þarna kemur það að þarna Katrín langsterkust í 60 ára aldri. Já. Í okkar aldurs öftingunum 60 ára. Ég verði á næsta ári. Næsta ári, já, Katrín hérna, og hún líka með mesta fylgið hérna 45 og 59, en já. Síðan byrjar það að dofna. Já. 30 til 44, þetta svona foreldrakynslaðum getum við sagt, þetta svona fólk sem með börn á heimilinu. Þar það hérna Baldur sem efstur og síðan koma saman Jón Gnarr og Halla Tómasar. Mm-hmm. Og svo þetta komin í yngsta hópin upp í til þrítugs. Já. Þar Halla Tómasar með mjög sterka stöðu. Já. Og Baldur líka. Já. Og það eiginlega Halla Hrund og hérna Katrín sem eru með þetta svona munstur að vera sterkust í eldstu hópanum. Já, það mjög athyglisvert að Baldur, meðan við að hans fylgi sér þó ekki meira en það sé svona sterkur í 1829. Ég held að sé hérna vilja fá samkynnet par á Bessastæði. Mm-hmm. Það er svona statement. Já. Og þú veist ef að fólk vil gera eitthvað, sko, hvað hefur að segja, hvað smart mm-hmm. í kosningunum, Já. Að þá Baldur náttúrulega með skemmtilegasta tilbúðið, já. Kannski Jón. Já. En, já, sumir hafa búið sér til bara tilgang með kosningunum, þennan einan að kjósa samkynhneigt par á Bessastæði og berjast fyrir því og það er þá sannlega eitthvað til að kjósa um. Já. Það myndi vekja athygli heiminn og það væri hægt að nota það og nýta það til svona mannréttindabaráttu. Já, heldur betur. En þetta náttúrulega dálítið dularfull kostning sko, sem við erum að fara út hjá lögða. En hún annars vegar þessi grjótharði pólitíski veruleiki sem hefur birst okkur hérna og svo líka þetta persónukjör. Og fólk að kjósa eftir þokka, það eru einhverjar að kjósa bara eftir því hvernig frambjóðunir klæða sig. Þess er svona gaman að skoða til dæmis eins og vorum að gera núna annars og kynin, Já. Hvernig þau upplifa hérna frambjóðunar og aldurinn og það ég með meira. Já. Ég með næsta erum hérna landsbyrðina og það sem að það eiginlega bara eitt sem athyglisvert, það eru appisínugula, það Halla Hrund sem frambjóðandi sem að nýtur meira fylgist út á landi heldur en á í mölinni. Og það eiginlega eina sem að sko sveiflast í þessu. Og þú er heyrt þetta hérna, til að stuðningsfólk hennar hérna, talar að það muni koma einhver sko sveifla með henni. Já. Og síðasta sem ég ætla að sína er hérna stjórnmálaflokkanir. Mm-hmm. Og þarna er Katrín Jakobsdóttir græn. Mm-hmm. Það er nú sterkust náttúrulega í vinstri grænum og svo í sjálfstæðisflokknum. Já. Og svo í framsókn. Þannig að hún hefur, og þetta verið alla tíð. Hún með 45,8% sjálfstæðismennum. Sem að hérna, og það náttúrulega 46% af sjálfstæðismennum er miklu meira heldur en 68% af Vafgi, því að Vafgi bara mælist með 5%, Já. En sjálfstæðisflokkurinn í 17. Þannig að flest stæðsti hópur stuðningsmanna hennar kemur úr hérna, sjálfstæðisflokknum og þó ber að benda á eitt sko, að því að samfylkingin er náttúrulega mælist stór núna með 27% fylgi og þar eru 28% af þeirra segjast alltaf að styðja Katrínu og hún er sá frambjóðandi sem hann fær mest fylgi að því, það er annars vegar eitthvað sem við getum talað sem svona samfylkingafólk bara kratar en svo er þarna náttúrulega líka hérna er ekki bara best að kjósa Kristrúnu þetta skip sem að þvælist alltaf á milli var hjá framsók síðast og þannig að þessi svona hverfulu kjósendur að hluti þeirra er hérna á bandi
hérna Katrínar. En sko við vitum að Katrín mælist með minna fylgi heldur en þeir sem standa að framboðinnar töldu Algjörlega. Að hún myndi fá. Aha. Og það sem vekur athygli mína í þessari tölu er til dæmis að Framsóknarflokkurinn sé þó ekki með nema 39,7% stuðning við hann vegna þess að snemma eftir að Katrín boðaði sína þáttöku í þessum kosningum Þá fór ég að fá símtöl frá fólki inn í Framsóknarflokknum sem sagði mér að þar væru þingmenn og ráðherrar mjög aktíft að berjast fyrir því að fólk ætti að kjósa Katrínu. Mm-hmm. Og svona óbreyttu Framsóknarfólki sömu hverju fannst þetta mjög óviðeigandi. Mm. Og ég fékk tvær eða þrjár fyrirspurnir hvort þetta væri ekki sko eitthvað sem ég ætti að gera fréttum. Mm. Ég taldi nú að það væri kannski ekki og gerði enga fréttum málið. En þetta dæmi það að rétt eftir að Katrín kemur fram, þá Framsóknarflokkurinn, ekki síður en Sjálfstæðisflokkurinn, mjög aktífur í að reka áróður fyrir því að hérna Katrín sé rétti fulltrúin og það mjög áhugavert að fylgjarnar sé að mælast inn við þetta. Fjórðungur í flestum konunum. Ég meni eftir grein frá Jóni Kristjánssyni, gömlum framsóknarmanni, svona sem ábíla margir svona gegnheilir framsóknarmenn líta á svona næstu sem sálina í flokknum já, og svo oft er svona. Gamall heilbrigðisráður ekki já, satt. Já, já, já. Nýtur svona almennt mikill virðingar inn í flokknum, já, hann var að lýsa við stuðning. Nei, ég held að það sé alveg klárt að sko, þeir sem stóðu að framboðinu og voru hvetjandi framboðs, voru sannfærið að hún myndi koma svífandi inn og ég hef sagt svona 50% kannski. Ég fyrir 60 eins og gerðist með Guðna og gerðist með Óla Ragnar og þetta væri bara eiginlega dautt mál. Já. Og þannig fannst mér fólk tala sérstaklega svona hægri, til þess hægri podcastin voru alltaf því svona í janúar og febrúar að ef að Katrín myndi bjóða sig fram þá myndi rústa þessu. Já. Og það var engin almennlega heilbrigður maður sem var að velta fyrir sér sko forsetaframboði án þess að vita það hvort að Katrín myndi bjóða fram. Því ef þú ætlar að bjóða fram á móti henni þá getur þú bara að vera eins og að hoppa hún í hakkavel sko. Það kom fram, það var einn punktur sem kom fram, það fór ekki mikið fyrir honum, en það kom fram á mbl.is í kappræðinum í dag að hún og Ólafur Jóhann áttu símtal. Jú. Ég gat ekki lesið annað en það að Ólafur Jóhann hefði verið að, við munum eftir fréttum að því þegar hann hugsaði þessu og margir sá að fyrir sér forseta í honum. En eftir þeirra símtal verður það úr að Ólafur Jóhann býði sér ekki fram, væntalega vegna þess að Katrín sagði honum að hún ætlaði sjálf að bjóða sér fram. Og ég... Þú er í takt við símtali sem að Baldur er að tala sem er verið að benda honum á það að sko Katrín sé að fara fram. Já, en sko, svo er hann líka stór merkilegur hérna smárið þessi rússibanni að þegar eftir að Halla Hrund sem hafði farið með heiminn skautum dalar hratt og Katrín mælist hæst þá heldur að... Nei, það var ég alltaf að leiða þetta hún mældist hæst fyrst, þá kemur hún inn á 32-33 hún dettun í 25 þegar Halla Hrund fyrir upp einmitt. Síðan liggur það bara já. Því að málið þegar Halla Hrund fyrir niður þá fylgið ekki til Katrínar Nei. Heldur annað En í einhverjum könnunum er hún hann hæst og eftir fall höllu hrundar tímabundið, hún aftur að sigla upp núna þá held ég að lang flestir Íslendingar hafi talið að þessari kosningabaráttu væri lokið. En það er svo sannarlega ekki þannig. Og núna eitt af því sem að manni finnst mest spennandi að velta fyrir sér er að hérna, ég fæ nú Hjálmar Gíslason hér á eftir til þess að ræða við hann svo kynntir á hann og hann nú flestum íslendingum gleggri að hérna, rýna í tölfræði og kannanir og eitthvað svona og það verið mjög spennandi að spyrja hann sko hvort það aktíft verið að dorga með herkjum upp úr þér skoðun þína þegar hringt út og það spurt hérna hvernig þú ætlar að kjósa Það gert sko, já, það komið fram Já, ég hef heyrt það út undan mér Að það séu kannski 4-5 spurningar á bak við þetta svar sem segir okkur að mjög stór hluti þjóðarinnar veit ekkit hvað hann ætlar ennþá að gera og kjördagurinn algjörlega óskrifa blatt. Það spurt sko hérna hvað ætlar að kjósa, þetta búin ákveðið að hvað ætlar að kjósa, hvað myndir að kjósa. Já.
En hvað til hefur verið líklega þú myndir kjósa og það eitthvað svoleiðis áfram. Þetta hefur oft verið notað í, fyrir einhverju síðan þegar sjálfstæðarflokkurinn var og hét eins og sagt er. Að þá var síðasta spurningin en hvað til hefur líklega þú kaupi kjósi sjálfstæðarflokkinn eða hitt. Einmitt, og það var sko restinni dreift með sama hætti og dreifingin var hjá hinum flokkunum. Og meðan sjálfstæðarflokkurinn var sko með 40-50% fylgi þá var þetta réttlætanleg spurning. Eins og hjartan velli löngu eftir að flokkurinn sko grafi sem sýndi áðan, ég ætla að fá það upp aftur hann með flokkana því ég var ekki hálnaði með söguna. Sko þarna nokkuð merkilegt, hérna ljósguli liturinn, það Arnar Þór Jónsson og þú sérð að hann eiginlega sækir fylgi sitt bara eiginlega í tvo flokka. Miðflokksmaður. Hann miðflokkurinn og svo flokku fólksins. Hann eiginlega með ekkert fylgi annars þar. Það annað sem blái hérna, það sem að það Baldur Þórólfsson það sem að hann með hérna svona umtalsvert svona hlutfærslega fylgi, það píratar, það flokku fólksins sem að hann þannig hann ekki að gera neitt í sko miðflokknum eða sjálfstæðisflokknum þetta náttúrulega verður skal bara segjast, þetta flokkar sem oft með svona ja í svona persónu frelsismálum eins og afstöðu til innflytjenda til þungunarofs til samkynhneigðra eru náttúrulega bara á einhveru republikana línu þannig að þú sérð að Baldur ekkert hann raunverulega það var rétt að benda á að þetta ástand fyrir hann líklega mun ekki ná kjöri sem forseti ekki nema að væri eiginlega bara kosið milli tveggja eða eitthvað svoleiðis vegna þess að það hann að rekast á sko vegg sem þannig að hérna íhaldssami hluti stjórnmálanna mun ekki sætta sig við hérna samkynhneigðan mann á Bessastöðum. Þetta mjög áhugavert. Eitt í lokin hérna, það sósíðarflokkurinn hérna neðst og það svolítið stór súla sem sem er lengst til hægri sem svona föl grænblá. Þetta aðri frambjóðendur og þetta myndi halda að væri sko stuðningu sósíðalista við Steinunni Ólínu. Já, það ekki ólíklegt. Nei, það mælist þar. Mér finnst líka áhugavert að þó 22,8% sósíalista halli sér að Höllu Hrund Logadóttur. Já, og þá vísa ég á eitt, af því að við erum búin að segja það og sögðum við upp að við. Þetta gömul könnun. Þetta könnun þar sem að leit út fyrir að átökin gæti orðið á milli Katrínar og Höllu Hrundar. Þannig að ég myndi veðja á þess að ég þekki alla sósíalista persónulega. Ég myndi veðja á að þarna spilað inn í að sá sem að fara mest fylgi á sósíalistum eða sá sem líklegast til að geta komið veg fyrir Katrínu. Og það held ég að við getum séð í annari könnun sem kemur hérna á eftir. Hérna af hverju það er mikilvægt. Herðu, en eigum að halda áfram í könnunum? Já. Það var hérna prósent birti, það sem á mokkinu við gert. Já. Þar hefur hérna, þar hefur verið svolítið sérstakar, það hefur verið meiri líkindi með maskinu og gallup heldur en prósent og meðal annars að Katrín hefur mælst þar lágt. Já. Þar var síðast að voru þeir alveg jafnar hérna allar. En núna gerist það að hún mælist hæðst, þetta náttúrulega inn að skekkjumarka, ég veit ekki hvað ég að taka það fram, en svona leikurinn, Halla Tómasdóttir. Og þannig að hún bætir meira við sig, en Katrín og Halla Hrund eru ekki að lækka frá því síðast. Þær voru með rúmlega 20% í síðustu könnun. Það sem að gerist þarna er að Baldur og Jón Gnarr missa töluvert fylgi. Hann var hérna, rétt undir 17% hann Baldur og Jón Gnarr undir 12. Þannig að það bara augljóst að þeir eru að missa fylgi. Og ég vek athygli á þessu vegna þess að í maskinu könnunni sem að ég held að ég segi með næst hérna, þar kemur eiginlega það sama, þar eru þær jafnar. Þarna var á föstudaginn í síðustu viku að þarna var 7% stiga forskot Katrínar á Höllu. Einmitt. Sem Halla búin að vinna upp. Katrín mælist eilítið veikar, þetta lægsta tala sem hún fengið á maskinu, sem hann hlýtur að vera algjört sjokk fyrir hennar lið að mæta inn í sko síðustu konu maskinu og vera með lægsta sem hún mælst. En Halla Tómasar á svaka flýi samkvæmt þessu. Já, og því mögulega ekki lokið. Það það sem ég hef séð til hennar í dag
hún hefur ennþá ekki misst í sig, hún hefur frekar verið að sækja á. Hún er náttúrulega, fyrir utan kannski Katrínu, óleiklust til þess að misst í sig í svona kappræður. Ég held það, ég held hún sé það. Hún er mjög æfð í svona. En sko, þetta eiginlega alveg með ólíkindum, ef þetta fer svona, að Halla Tómasdóttir verður forseti í töku tvö. Við hlóum að því áratugi þegar eitt blaðamaður, hérna gekk, hvað var það, 1996, að honum Pétri Hafstein og segir við hann svona klappar honum á öxlina þegar hérna niðurstöður kosninga lágu fyrir að það gengur kannski bara betur næst og þetta var svona episkur brandari í blaðamannastéttinni sem eitthvað sem að væri algjörlega ómögulegt en, ég veit eitt dæmi það sem að þetta hefur tekist veistu hvað það Nei. Richard Nixon já, sem tapaði fyrir Kennedy og vann svo Já. 8 árum setna. Það ekki leiðum að líkast. Nei, það ekki leiðum að líkast. Ótrúlega baráttu hundur sá maður. En sko, þetta er ótrúlega fágætt. Það hérna lúser. Já. Það hefur hann sagt að sem í íþróttunum, að hérna sá sem í öðru seti, það fyrsti lúser. Já. Að hann ná í, sko, ef að ég getum kannski ekki spáð úrslitunum, þetta svo æsispennandi núna, já. En ef það gerist það var mjög sérstakt. Mjög sérstakt og eftir að Halla Hrund tók sitt stóra stökk, þá svona við bárum þeir saman og maður hugsaði einmitt sitt sko býtu hvað ertu að gera þarna, ætti þú ekki bara hætta Halla Tómasdóttir 4% menn hinn var komið við 30 og sérðu svo hvað er að gerast í dag þetta er alveg lýjilegt en það ef við fáum aftur upp hérna maskinu af því að þarna kemur hérna í þriðasæti þar er Halla Hrund hún með ívið meira fylgi heldur en síðast þannig að fall hennar hætt og hún talar svolítið þannig að hún talar þannig að hún sé byrja að tala skýrar og kannski hann hafi mist frá sér fylgi af því hún hafi verið óskýr og verið með of mikið af frösum og verið of nervus en núna búin að ná sinni fjöl sem er svolítið, sem er svolítið skrítið þegar hún að segja þetta, það svo sko þjálfarinn hennar séð að tala í gegnum hana. en hins vegar er þetta alveg rétt hjá henni, hún var miklu öruggari sem ég sá af stöð 2 í kvöld og hérna, heimildinni í gær eða fyrirtæk. Já, ég tek undir miklu það. Öruggari. Ég tek undir það, sko, þeir eru sumir sem segja að Höllu Hrund hefði skort hálft ár eða eitt ár. Til dæmis, ef hún verður kjörinn forseti á laugardag, Halla Hrund. Mm. Þá held ég að íslenska þjóðin gefi henni svigrúm til þess að þjálfast upp í því embætti til að gegna því með brilljans í hálft eða eitt ár. Mm. Ég held að svona mörgum líði eins og að það vanti kannski herslumunin. Hins vegar Halla Tómasdóttir. Mm. Mjög margir lýsa því fyrir mér að þeir sjái hana bara ganga beint inn í hlutverkið. Mm. Og það er eitt. Og með plan. Já, það er eitt sem Halla Tómasdóttir talar mikið fyrir núna og ég held að sé að virka. Hún talar mikilvægi umbreytinga. Umbreytinga forseti. Já, og mikilvægi þess að hugsa langt fram í tíman og koma með almennileg plön. Og sko, þegar maður sér Katrínu Jakobsdóttur sitja við hliðina á henni og maður velti fyrir sér hennar arfleið og óvinsældum ríkisstjórnarinnar núna og einmitt skorti á plani, skorti á framtíðasýn, þá hugsa maður það er ekki tilviljun að það er sem sækja að Katrínu núna hegða orðum sínum með þeim hætti sem það gera. Það hérna, ég ætlaði bara að ég áður við tökum niður þetta skilti að þá þetta sama sem að gerist þarna með hérna Baldur og Jóngnar. Þetta eru lögustu mælingar sem að þeir hafa fengið og þeir dunga, eða þú veist, missa, ég heldur svona tæplega 3% stig hvor. Já. Og þannig að þetta svolítið að skýrast og þá eftir að koma í ljós að hérna þeir eru komin það mikið neðar. Já. Að hérna, það ekki að það svona, ég held að sé fáið sem að spáið því að Baldur eða Jón verið forseti, sko. Og þá getur verið að fara í, sko, okkur hreyfing á fylgið þeirra. Og þá erum við komin að þessara stórmerkilegu stöðu að vali stendur um milli þriggja kvenn. Já. Og það hefur náttúrulega aldrei gerst. Næ. Það var annað eitt sem að mjög að benda á í dag. Þannig að ég held að ég búin með þetta skilti, ég held að koma aðeins að öru skilti hérna eftir. En hérna, það var hérna eitt sem að benda mér á það í dag að það eru 84% kjósenda samkvæmt þessu sem að velja annaðhvort hérna konu eða samkynhneigða mann. Þannig að gagnkynhneigðu kallanir eru ekki að gera gott mót í þessum kosningum. Öfugt við til dæmis þegar 1980 eða líka síðast að þá var Halla raunverulega eina, þá var hún að keppa við þrjá kalla, þá var hún að keppa við Guðna og Andra Snæ og Davíð.
Áhugavert. Já, en þú, að þú segir umbreytinga, að þú vill vera umbreytingaforsti. Mm. Þetta náttúrulega hugtak úr svona stjórnunarfræði. Mm. Þetta hérna hann kallar umbreytingaforstjóri, mm. þar sem kemur inn í fyrirtæki sem í lamasessi og hann þarf að labba inn. Ég fengi svona verkandi. Það var að labba inn og hann þarf að segja, sko, ég ekki að vinna í þessu fyrirtæki hér, sko, sem er hérna. Ég að vinna í fyrirtækinu sem þetta við ætlum að verða. það er svo mikilvægt fyrir þess að ef það allt eða í steik, að það getur sokkið bara ofan í steikina, þar að þú þarft eiginlega að halda þig ferði og sannfara síðan allt liðið að það vilji koma ykkur leið með þér. Og þetta þarf hérna, mikil orka sig fyrir þetta og náttúrulega eru ykkur sem eru í gamla þú þekkir sögun af konu Lots sem að þau höfðu þurft að þóla. Sure. Nei, þú hefur þola. Ekki Sara. Ég heitir Sara. Ég held það. Ó, að þú hefur þola sko misþyrmingar og nauðganir og alls konar andstyggð og þau voru leidd í burtu frá hérna Sodomu og Gomorru og öllu því. En það var bara með einu skilyrði, máttu ekki horfa aftur. En hún horfði aftur af því að fólk leitar oft líka í sársaukan og pínuna. Þannig að það getur verið rosalega erfitt að fá fólk til þess að fara yfir á nýja slóð. Jafnvel þótt að sko, gamla slóðin sé ömurleg. Sérðu fyrir þeir að einhverjir endi sem salt stólpar að loknum þessum kostningum? En ég er með tökur auðví uppátt sem hérna, skiptar náttúrulega rosalega máli af því að við erum náttúrulega verið að tala hérna sérstakastöðu Katrínar Jakobsdóttur. Og þetta hún sést þarna, hversu mikið að lítið traust berð þú til eftirfærandi frambjóðanda. Og þá sérðu það að Halla Tómasar og Baldur eru þarna í 68 og 65 og það eru tildurlega fáir sem hafa eitthvað aðtöða við þau, 14% og 16%. Og Halla kemur þarna langbest út. Og svo Halla Lóðardóttir aðeins lakara og svo heittur Katrínu og þá ertu komið með sko 43%. Hérna, það byrja bara lítið tröstilnir. Og er það ekki meða við 42% fyrir fjórum vikum eða hvað sem við þess? Já, það er bara, þetta er eiginlega sama. Hérna, en það var ekkert minkað þetta vantröst. Það var enda spurning sem þú ert að vísa í, það var spurning hérna, hvernig viltu síst sem... Hérna, en hún er með 43 neikvætt, 46 jákvætt, þannig að hún er eiginlega bara á nulli, á meðan að til dæmis Halla Tómasdóttir er í sko plus 54. Þetta er náttúrulega, og ég held að þessi andstaða við framboð Katrínar hafi komið henni ávart og hennar fólki. Tímasetningin á þessu framboði Katrínar, bara, ég veit ekki hvað við getum farið mörg ára aftur í tíman. Mm. Þetta var akkurat tíminn sem hún mögulega mun ekki vinna forstakostningar. Já, ég veit það. Já, ég held að sé bara ótrúlega vond tímasetning. Já. En svo er að ég bara eitt í lokin, það er hérna, hverjir eftir töldu framboð, bjóðundum, er þið þú sáttur eða sátt við sem næsta forseta og þar er Halla Tómasdóttir efst, svo kemur Baldur svo Hallar Hund og svo Katrín og svo Jóngnar og svo Stein Nólína og þessi mæling með Höllu, hún Tómasdóttur þar að segja, hún rýmar við sko bestu frammistöðu þegar spurt hefur verið bestu frammistöðu í kappræðum það var hann sérstaklega fyrstu kappræðan Var ekki eitthvað nýtt líka, í morgun bara, held ég. Hver er það þessi besti kostningabaráttan? Já, þannig að sko, það hlýtur að hjálpinni á þessum síðustu klukkutímum fyrir hérna áður en kjörstaðar opna. Já, þetta verður mjög spennandi. Mjög spennandi. Hérna, og það kemur gallup á morgun. Já. Ég vona það sé könnum sem að þeir gera kannski bara tveimur dögum, hann er við sjáum, þú veist, raunverulega, það sé ekki að koma eins og félags... Vísa þetta stofnum með einhverju svona fortíðar hala inn í þetta. Og svo er það, og það mun koma þar, hann Björn Brynjólfur Björnsson skrifaði grein á Vísi í vikunni, þess að hann var að því að stæðsti hópurinn, einstakki hópurinn í kostningunum, er ekki stuðningsmenn Höllu Tómasar eða stuðningsmenn Katrínar, það eru þeir sem að vilja ekki Katrínum sem forsta. Og hann var ávarpað þann hóp og segja, ef ekki að koma okkur bara saman um það, að kjósa þann sem er næstur Katrínu. Í Gallup á föstudaginn. Já. Og í einni könnun í dag er töluvert bil á milli þeirra tvekja og þeir sem ætla að kjósa taktist eiga þá auðvelt val. Já. En svo er önnur könnun þar sem þeir eru nánast nýfi jafnar. Þannig að það verður svolítið forvitnilegt að sjá sko, hvaða skilaboð bíða þeirra sem ætla að kjósa taktist á morgun. Já. En svo náttúrulega er stór hópur sem að minn bara kjósa eftir hjartanu og sjálfur sér ætti þessi leikur að snúast það að þú bara bendir á þann sem að þið þykir bestur það er eitthvað að hjá þjóð sem er að benda á þann sem að er hérna skárri en slá versti það er
Ég held að segja mér svo til sögur þar sem að í Íslandi sem að segir að það sé ekki alltaf gott val. Nei, mér langar að segja eitt varðandi hérna kvöldið sem að framundan annað kvöld þá verður rúf með þessar umdeildu kappræður. Og í stað þess að fara að vilja allra frambjóðenda nema Katrínar Jakobsdóttur og hafa allt undir einu þaki í einum þætti, þá munu þeir skipta þessu. Og maður sér fyrir sér hvað kappræðurnar annarkvöld hefðu orðið allt öðruvísi ef til dæmi Steinun Ólína og Katrín Jakobsdóttir væri í sama þættin. Herbyggi. Já, sama herbyggi, sama þættin. Miklu benni svo. Og bestu kappræðurnar, að því nú eru búin að sjá stöð 22 og heimildina og svo fyrsta þáttinu rúf, bestu kappræðurnar og fyrsta þáttinu rúf. Sennilega. Ég skil bara ekki akkur eða vilja ekki endurtaka sérstaklega að 11 hérna frambjóðu segja að við viljum vera öll saman. Sá 12. Katrín Jakobsdóttir hérna skilar auðu einhvern veginn, segir að rúf verður á þessu. Já, já. Akkur tekur þá rúf ákvörunum að hafa þetta áfram 6 og 6. Og ég held að þetta hafi gengið svona vel í þetta skipti sem við vorum með alla gómana vegna þess að þetta eru svo ólíkir frambjóðendur. Þetta eru svo margir litir. Þetta er fjölskrúðugt litróf og hérna það það sem heldur athygli áhorfandans gangandi. Við það hafa öll í einum þætti. Ef við erum með 10 eða 12 framsóknarmenn sem allir myndu tala eins þá myndi það ekki ganga. Mér fannst að líka sjá það núna bara í kvöld að sömuleiti maður fer að vera leiður á þessu. Fólk er að fá sömu spurningarnar og vera meira sömu svörin og þannig ég held að hefði verið snjallari á rúf að bara stilla upp annars konar þætti. Heldur en að hérna búin að vera núna í þrjú skipti röð, sami þáttur. Mér finnst líka ákveðin vonbrigði og bera vottum... Fjórir þættir í röð, sko. Tveir og stöð, tvö, einn á heimildinu og einn á mokkan. Já, en sko það ber ekki mjög skapandi hugsun vitni heldur, sko, þegar sama spurningin kemur á mbl.is í dag og stöð tvö, kannski fjórum sinnum, sama spurningin. Nei, ég skil þetta ekki. Herðu, við skulum að taka smá pásu hérna. Ég ætla að kosið á laugardaginn, á sunnudaginn er sjómannadagurinn og þá hérna höldum við hann náttúrulega hátilegar, en við erum svolítið stundu veltið fyrir okkur hvort það sé ekki komið tímið til þess að sjómannadagurinn geti líka orðið svona einhver svona baráttudagur, því að það er nú alveg margt breyst frá því að sjómannadagurinn var haldinn hérna í gamla daga, þegar fiskimiðin okkar voru almenningur þar sem allir gátu sjótt fiski, nú fiskimiðin orðin og eigna hérna lönd sægreifanna þannig að við höfum leikið okkur að því hérna að senda út ávarp óþekka sjómannsins og ég ætla að spila eitt hérna frá því í hittifyrra meðan ég sæki viðmælendur mína eftir hérna, þannig að ég kem hingað eftir augnablik. Ágætu landsmenn og félagar mínir á sjó og ekki síður þeir sem í landi, þeir sem hafa hrakist í land og þeir sem að reyna að draga fram lífið á strandveiðum. Allir þeir sem þrá að starfa sem sjómenn og hafa til þess reynslu og getu en eigi ekki neitt kvóta. Megi ekki róa því þeir eigi ekki fiskinn sem auðvitað ætti að eiga sig sjálfur. En sem er nú skráður og þinglistur sem eign Samherja og félaga. Gleðilegan sjómannadag til öll. Skálum fyrir draumi okkar frelsið út á sjó. Skálum fyrir draumnum okkar að geta fiskað og með tímanum stækkað bátinn okkar og jafnvel eignast vinnslu í landi, byggt saman upp betra þorp eða betri bæ, betra land. Skálum fyrir frelsinu sem horfið og gleymt. Það var gefið öðrum en ykkur. Skálum fyrir þeim tíma þegar maður gat rifið kjaft og þótt maður væri rekin, gat maður alltaf fundið annað pláss. Skálum fyrir þeim tíma þegar sjómenn létu í sér heyra og áttu öflug félög sem höfðu áhrif. Beygðu sig ekki fyrir valdi stórútgerðarinnar sem í dag ræður öllu. Fjandinn hirði það pakk. Það illur yfirboðari sem kúar fólk með launatjekkanum, hótar fólki að svifta það lífsafkomni. Það sannarlega skítapakk.
Skálum fyrir öllum þeim sjómönnum sem byggðu upp fiskveðar hringin í kringum landið, tóku þátt í því að lyfta Íslandi upp úr fátækt og opnuðu fyrir nútímanum. Frelsuðu fólk frá örbirð, hleyptu inn framförum og velsæld. Skálum fyrir öllum þeim sjómönnum sem fórnuðu lífi sínu við að teygja sig eftir betri afkomu fyrir sig og sitt fólk og í leiðinni fyrir samfélagið allt. Leiðinlegt að engin sjómaður hafi fengið veiðirétt, aðeins útgerðarmenn. Það svíður í hjartað, er bölvað óréttlæti, að framlag þeirra hafi verið einskis virt kynslóð fram að kynslóð. Sjómenn sem byggðu upp sjávarbyggðir allt land. Skálum fyrir þeim sem börðust svo við getum tært út landhelgina. Tryggt að afraksturinn af fiskimiðunum færi til að byggja hér upp gott og heilbrigt samfélag. Það er ekki við þetta fólk að sakast þótt allt hafi farið á annan veg og aðeins örfáir hafi eignast fiskimiðin og notið þau til þess að auðgast og auka enn völd sín og séu að breyta Íslandi í verstöð sem þau eiga ein. Verstöð þar sem við erum bara verbúða fólk og við verðum að standa og sitja eins og þau segja. Skálum líka fyrir stjórnmálafólkinu sem studdi sjómenn. Skálum fyrir þeim tíma að sjómenn voru á framboðslistum flokka. Skálum fyrir hugmyndinni um stjórnmálafólk sem vinnur fyrir almenning, en ekki aðeins fyrir hinn valdamiklu og ríku. Skálum fyrir sjávarútvegsstefnu sem þjónar samfélaginu, en ekki aðeins örfáum auðmönnum. Látum okkur dreyma á sjómannadaginn stjórnvöld sem endurheimta fiskimiðin og gefa þjóðinni þau aftur, svo arðurinn af þeim getur orðið grunnur að góðu samfélagi. Látum okkur dreyma á sjómannadaginn hátíðarhöld sem ekki eru kostuð af Brim eða Samherja. Þar sem þetta er hátíðis dagurinn okkar og baráttu dagurinn okkar, en ekki þeirra sem hafa sölsað undir sig allt erfiði okkar. Sjómannadagur sem stór útgerðin heldur hátíðlegan er dagur sem fagnar ástandinu eins og það er. Fagnar því að fiskimiðin hafi verið einkavætt og þau séu eign manna sem nota auðsinn til að auka völd sín og auka þannig enn auðsinn. Þeir fagna því að hafa byggt fólk undir sig. Fagna því að hafa þaggað niður í sjómönnum. Sjómannadagur stór útgerðarinnar er sigurhátíð hinna fáu yfir fjöldanum. Sá dagur er ekki okkar dagur. Þess vegna sit ég hér og bölva. Það þurfti ekki að fara svona. Kerfið sem við búum við er mannanna verk. Þess vegna getum við haft allt öðruvísi. Haft eins og við viljum og eins og þjóðin vill. Því þjóðin vill svo sannarlega ekki að örfáar fjölskyldur eigi fiskimiðin og reki sjávarútveginn eins og allræðis ríki hinna fáu og freku. Nei, þjóðin á sama draum og við sjómenn. Þegar við siglum út á sjó, séum við að sigla inn frjálsan heim þar sem allir eru jafnir og hafa sömu tækifæri. En ekki inn í myrka veröld, þar sem einn á allt og hinir ekkert. Gleðilegan sjómannadag, kæru vinir. Ekki sjómannadag stór útgerðarinnar. Heldur daginn okkar. Daginn okkar. Ef við stöndum saman, munum við geta glaðst innilega á komandi sjómannadögum. Og á öllum dögum.
skál fyrir því og gleðilegan sjómannadag. Hvernig getum við réttlætt að 60% eblingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is